Jatuah karambia 20, duo dinyo. Jatuah karambia 100, ah, 10 untuak inyo. Iya kan? Ah, sadangnyo mamuta tampuak karambia tu, ah, keceknyo. Tajua karambia nan 10 ko, isuak, ah, den bali induak ayam. Lah kambang lo ayam ko den balian ka kambiang, cek. Kambiang ko lah batambah banyak lo den balian ka kudo, cek. Kudo ko beko tambah banyak den bali kabau, sapi simental, cek. Banyak-banyak jo beko den jua den bali Toyota Kijang, cek. Ah, sadangnyo mamuta tampuak karambia tu lah tabayang dinyo setir oto. Ya kan? Ah, jatuah ka bawah patah pinggang. Iko bahayonyo panjang angan, panjang angan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. وهدانا إلى صراط مستقيم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Musala Taqwa beserta seluruh jamaah Kanagarian Tanjuang Nan Ampek, Kecamatan Danau Kembar, Kabupaten Solok. Nan kito muliakan, Bapak Perwakilan Masalah Pendidikan di Kota Solok yang telah dibuka cabangnya oleh Bapak Gubernur. Beliaulah menggantikan Bapak Gubernur mendatangi acara kita malam ini. Dan kita sudah sama mendengarkan bahwa beliau telah menerangkan, kalau ada urusan sekolah, maka kita datangi kantor beliau di Sukarami. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat dan selalu diberikan berkah oleh Allah. Nan kito muliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka-pemuka masyarakat, nan pandingin sadonyo. Nampak tandonyo basalimuik kain. Lah tabiaso siko tu, ah. Ya, ambo nan datang dari Padang, ndak saitu na pandinginnyo. Ya kan? Iyolah, pakai jaket, pakai kain saruang. Mudah ubeknyo nyo, Pak. Makan se lado kutu agak sacupak. Angek-angek badan tu. Mudah-mudahan niniak mamak kito nan baurek bakatunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, niniak mamak kito sehat walafiat, mengarahkan anak kamanakan kito. Amin. Amin. Nan kito hormati para alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita juga selalu sehat walafiat. Amin. Dan kami muliakan sekali ibu-ibu Mandeh Rubiah Minangkabau nan tingga di rumah gadang. Rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bonsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang. Lantai timbago aso-aso, palupua kawek dirantang. Jikok dipandang ka alaman, alaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Awara ka rancak rumah tu kan. Tapi kok iyo ado rumah sarupo itu, ndak aman awak tu. Tapi itulah hebatnyo urang Minang mamuji nagarinyo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Malam kini sapakek awak ndaknyo ndak mangaji awak tu. Manga, bacurito se. Sabab kalau mangaji, itulah pueh awak dari ulama-ulama awak sajak dahulu. Ibarat urang mananam tabu, sakutiko tabu tu lah babatang, lah barueh, atu diambiak tabu tu, dipotong-potong, dikubak, dimakan. Dari pangka sampai ka ujuang. Jadi, kalau soal pangajian, ulama-ulama kito sajak dulu lah manyampaikan ka awak, ibarat urang manabang tabu tadi. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Pangka. Ha, manih di pangka. Ah, kalau ambo ulang lo mangaji malam kini, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Ya, tu ambanyo lai. Jadi, kalau tabu tu lah amba di ujuang, manih di pangka, namun kalau tabu ka ditanam baliak, tu nan ditanam pangkanyo atau ujuangnyo? Pangka. Ujuangnyo ditanam. Iya kan? Ah, kalau amuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, kok lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah lamo-lamo jadi pangka tabu jonyo. Iya ndak? Yo. Tapi kalau ndak kito tanam, punahnyo. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam kini? Kaum muslimin, manusia kadang-kadang urang kini manyabuik apo, maraso randah diri tu. Ya kan? Ah, namonyo kalau dicaliak urang sarupo itu, ah, awak mudeko nasib, ah, maraso randah diri. Itu ndak boleh bagi Allah. Ya kan? Sebab manusia makhluk yang tinggi kalau dia beriman. Maka yang akan kita bina terus, yang akan kita bangun adalah keimanan. Memang ado pantun urang itu, tapi ndak kenyataan kasadonyo. A pantun urang, "Sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, Kok lai kayo mukasuik sampai nan bansaik karam di tangah. Atu katonyo. Tapi ndak selamanya begitu. Ada orang kaya yang banyak uang itu, begitu uangnya banyak terkumpul, hartanya banyak, kebun sawitnya banyak, hanyo mati mendadak. Ada ndak? Ada. Nah, ini. Jadi, kalau sudah meninggal, tu ndak ada guna harta tadi. Jadi, tidak benar kemuliaan orang itu oleh kekayaan. Orang yang mulia itu sebenarnya orang yang beriman. Makanya Allah di dalam surat pendek mengatakan, "Wal 'asr," demi masa dan waktu. Manusia itu dalam kerugian, kecek Allah. Jadi, secara umum, manusia ini banyak rugi. Yang tidak rugi itu siapa? Orang yang beriman dan beramal saleh. Jadi, setelah beriman, kita beramal saleh pula. Sebab keimanan ndak akan pernah diakui oleh Allah kalau ndak ada amal saleh. Yang menyampaikan semua amal kita itu diterima Allah, itu salat. Salat ini spesial, Bapak Ibu. Ba salat. Kalau ibu puaso Ramadan, iya kan, dalam puaso tu takantuak mato, buliah ndak lalok? Buliah. Iya kan? Kalau kito mambayia zakat, iya kan? Sudah kito bayia zakat tu, buliah kito bajalan-jalan? Buliah. Kalau kito pai haji, iya kan? Awak sadang bapakaian ihram, kemudian kito ka pai ka Arafah, lapeh uduak awak, bata ihram? Ndak. Tapi kalau salat, dihilangkan masalah dunia itu. Ndak buliah makan dalam salat, ya kan? Ndak buliah lalok dalam salat. Ndak buliah maota dalam salat. Jadi, salat itu segala kegiatan dunia di-stop. Hanya kita tertuju kepada Allah. Ado awak ndak urusan dunia. Tadi ambo caliak, lah azan urang ado jo nan maracun bawang. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Padahal semua itu kaum muslimin, para jamaah, alun tantu ka kito dapek sadonyo. Tapi salat untuk mempertanggungjawabkan diri kita nanti di sisi Allah. Nah, itu dia. Jadi, keimanan ini harus kita bina. Masalah dunia, caliak ka bawah. Masalah akhirat, caliak ka ateh. Iya kan? Kalau ibu-ibu lah ado punyo motor, ndeh, pabilo den ka punyo mobil Alphard, weh. Urang lah punyo mobil Alphard, punyo Fortuner. Ambo ndak sajo. Ah, kalau co itu, awak ndak ka jadi basyukur tu. Jadi, awak nan sadang pakai motor tu, caliak urang pakai sepeda. Ya Allah, alhamdulillah, ambo lah ado motor, ya Allah. Urang tu basepeda se. Urang basepeda jan mancaliak ka ateh. Deh, ya Allah, malang nah nasib den. Urang lah tabali motor di den, sepedanyo bakayuah mangkonyo jalan. Kalau mandaki baranti lu, ndak talok. Andak ka jadi basyukur tu. Awak nan basepeda tu caliak urang nan tak tabali sepeda. Bajalan kaki se ilia mudiak. Deh, urang nan bajalan kaki ko jan mancaliak urang basepeda. Deh, paja tu lah tabali sepeda, den bajalan kaki, pelo ka dapek ko. Ah, jadi awak nan bajalan kaki tu caliak urang lumpuah. Ya Allah, syukur saya pandai berjalan. Tu urang tu lah lumpuah 20 tahun. Maka kita akan bersyukur. Jadi masalah dunia, liek ka bawah. Masalah akhirat, pandang. Kalau nampak urang suami istri ari ujan, nyo pakai payuang, nyo datang bajamaah ka masjid, saya tidak akan kalah dari orang ini. Kalau inyo salat ka Masajik Taqwa, den pai bajamaah ka Masajik Umi. Iya kan? Nyo mambonceng nyo suaminyo, salat bajamaah nyo ka sinan. Jadi akhirat melihatlah kepada orang yang lebih banyak amalnya. Ya kan? Kalau masalah dunia, melihat ke bawah. Kalau masalah dunia, kito maliek ka ateh taruih, ndak ka ado basyukur. Padahal nikmat Allah ko banyak. Labiah-labiah usaho awak saketek, ya kan? Tapi agak-agak panjang, ya kan? Malayang-layang se pangana tu. Itu ndak ka basuo nan sabananyo. Iya kan? Jadi ado kaum muslimin pantun urang, "Atok genteng rumah Tuak Kasi dalam daerah Tabek Panjang, kalau sayok senteng tabang nak tinggi, akhianyo kaki dijarek urang." Ya kan? Jangan kita, kaum muslimin, berangan-angan, ya kan? Tetapi usaho kurang. Ado urang Pasa Lubuak Buayo tu di sinan kampuangnyo, nyo cari pitih kareh ko duo, koin. Atau nyo duduak di rel kereta tu, nyo bitunnyo jangguiknyo. Balai ari kini yo. Sajak pagi sampai sore bitu dah. Balai ari kini yo. Ni masuak pitih? Ndak, walaupun kampuang awak sinan. Karano usaho ndak ado. Jadi kita disuruh oleh Allah berusaha, ya kan, berikhtiar. Masalahnyo biko nan manantukan Allah. Kalau panjang angan-angan dari usaho tu ndak ka jadi. Amuah ndak ibu mandanga curito ambo ciek? Ado urang tukang panjek karambia, sabalun ado baruak, inyo lansuang manjek. Iya kan? Kutiko tu kurang manusiawi upahnyo. Jatuah karambia 10, ciek untuak tukang panjek tadi. Padahal dadonyo lah bakalukuran mamanjek. Jatuah karambia 20, duo dinyo. Jatuah karambia 100, 10 untuak inyo. Iya kan? Sadangnyo mamuta tampuak karambia tu, keceknyo. Tajua karambia nan 10 ko, bisuak den bali induak ayam. Lah kambang lo ayam ko den balian ka kambiang, cek. Kambiang ko lah batambah banyak lo den balian ka kudo, cek. Kudo ko beko tambah banyak den bali kabau, sapi simetal, cek. Banyak-banyak jo beko den jua den bali Toyota Kijang, cek. Sadangnyo mamuta tampuak karambia tu lah tabayang dinyo setir oto. Ya kan? Jatuah ka bawah patah pinggang. Iko bahayonyo panjang angan, ah. Panjang angan. Iya kan? Kito bergerak, diambiak cangkua, dipetak-i sawah, dicari tampang nan baiak, supayo awak jan basiang payah, ditutuik petaknyo tu jo plastik, kemudian ditanam bawang. Urang kampuang ambo, Bu, baraja petak-petak ko ditutuik jo plastik tu di siko mah. Pai nyo jalan-jalan kamari, nyo tanyoan, "Baa mangko ditutuik petak ko jo plastik? Ndak tumbuah rumpuik lai." Jadi ndak bara awak basiang, nan disiang dakek tungguanyo tu sajo. Itu suatu usaha yang real, masuk akal. Ado jo urang ingin kayo ko jo judi. Iya kan? Nah, judi tu ndak mambuek kito tentram. Nan manang ketagihan, nan kalah penasaran. Ya, kini kalah, kito cubo bisuak tu. Lah nyo asiang atok patok rumah anaknyo, nyo jua baliak. Nyo pai lo bajudi, abih lo. Sudah tu bininyo nyo gadel. Ni bapak-bapak. Ikolah panyakik urang bajudi. Karena Allah menyuruh kita banting tulang, peras keringat. Di sikolah banyak iman orang pudar. Banyak takwanya hilang. Karena tidak bisa membedakan mana yang angan-angan dan mana yang cita-cita. Ya kan? Kalau kita ingin bertambah ilmu, ya banyak kita belajar. Belajar itu ndak ada batasannya. Batasannyo kalau awak lah mati. Lah sagaek ustad ko baraja jo ustad, iyo. Ambo kalau ado kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ya kan, pangajian-pangajian ustaz lain, tu ambo simpan. Ya kan, ambo danga. Cak itu. Awak ko baraja indak ka buku sajo doh. Ka urang bisa, ka binatang bisa. Mancaliak nikmat Allah pun juo ka alam takambang. Nan mambuek urang banyak susah di dunia kini, Ibu. Lai tahu Ibu sababnyo? Urang suko mangkredit, bautang, atu mambueknyo susah. Sekarang kaum muslimin, antah banyak, bara urang banyaknyo nan mambali barang ko jo kredit. Iya kan? Bagi urang nan manjua barang, iya kan? Gadang labonyo dinyo kredit tu. Kalau pai mambali oto ka Padang, Bu, dibawo pitih kontan satas tu. Kalau nampak dinyo pitih tu, indennyo 2 bulan. Tunggu 2 bulan, Pak. Tapi kalau utang, ado se oto tu sakali. Iya kan? Sabab labonyo lipek takulai, tapi namonyo riba. Kalau urang ndak bagamo Islam, itulah biaso sajo buek mah. Kan? Urang ndak bagamo Islam, kayonyo jo riba tu, memang sampai sinan magiah Allahnyo. Di akhirat ndak ado dapek a lai, lansuang masuak narako. Nan salah awak, awak urang Islam sato lo makan riba, ko babayo bana. Tu nan namonyo salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Jadi, kalau ado nan ingin makan riba ko, kalua sajolah dari Islam. Jaleh lo diadok-i kapia, Pak. Iya kan? Kalau awak urang Islam makan riba, barati mangicuah diri. Mangicuah diri. Dan banyak kita mengkredit itu menyusahkan awak. Bu, ibu pernah ndak manampak urang ado oto pickup cigak baruak? Hanyo sewa oto tu jam 2 malam, tu nyo naiakan kurisi tampek tidua ka ateh oto tu, pindahnyo jam 2 malam. Atu urang banyak bautang tu. Larinyo tangah malam tu dari rumah kontrakan. Ya kan? Tapi kalau awak ndak barutang, dado busuang kapalo tagak. Ya kan? Karena ndak ada beban mental kita, kita ndak kamakanan budi jo urang. Ya kan? Itu bisa juga membuat kita susah, membuat kita panjang angan, ha? Angan. Bu, batanyo ambo ka ibu, cik. Ma nan cadiak langkitang jo kancia? Bapikialah dulu, jan jawab. Kancia tu memang cadiak dari dunia binatang, tapi kalah di langkitang. Ya kan? Nan kecek kancia ko, pacu lari awak yo, cek. Jadi cek langkitang. Kancia yakinnyo manang, so bisa lari, langkitang ko basensuiknyo. Kama pai dibawo rumah. Ndak yakin kancia ko manang. Kiro cadiak lo langkitang ko. Nyo kan dalam aia. Iya kan? Langkitang ko mupakaiknyo. Kalau kancia basuaro tibo siko beko, ha, aden manyauik sinan. Kalau nyo lari lo kamari, nyo batanyo lo sinan, siko babunyi, aden anok. Jadi langkitang tu nyo ndak barasak dari tampeknyo sabananyo. Iya kan? Tibo kancia di ujuang tu, "Langkitang." "Iyo," keceknyo siko. Nan manyauik nan tagak sabalah kamari. Kancang lari langkitang ko, macam lah sasak angok kancia ko. Iya kan? Nyo kaja lo kamari. "Langkitang," cek. "Iyo," kecek. Akhirnyo kancia takicuah di nan ta. Itu apa artinya saya ceritakan ini? Ya kan? Bahwa kita manusia ini, ilmu kita itu ndak semuanya bisa kita menguasai. Ya kan? Ado nan labiah, ado nan kurang. Nabi Musa bisa mangecek lansuang jo Allah. Iya kan? Maka banggalah Nabi Musa tanpa perantara Jibril, hanyo ingekan dek Allah, bacaronyo. Pailah engkau ke pertemuan duo aia sinan. Ado urang sinan namonyo Khidir. Baguru lah jo inyo. Batanyo Nabi Musa, rasulnyo ya Allah? Ndak. Namonyo Khidir. Pai ka sinan. Iya kan? Pailah Nabi Musa. Lah basuo duo pertemuan aia tu, ado urang duduak sadang zikir. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ambo disuruah Allah menemui anda." Jadi kecek Allah baraja jo anda. Jan baraja lo jo ambo lai. Cukuiklah mangecek jo Allah sajo. Bab itu, engkau ndak ka saba pai jo ambo doh, cek. Lai, cek. Sabar engkau pergi dengan saya? Lai, cek Nabi Musa. Ha, nah kito, cek. Ndak ado kan nyo aja doh dek Nabi Khidir tu, nyo turuik tu Nabi Musa lakang. Ketika Nabi Musa itu bertemu dengan anak sebesar ini, langsung nyo karate. Nyo tijali itu, nyo pacai kepalonyo. Onde, ndak tangguang Nabi Musa tu, marah-marah mannyo. "Engkau kurang aja, anak ketek dibunuah, ndak ado dosonyo." "Engkau kan ndak sabar. Ndak usah pai jo ambo lai." Ah, kato Nabi Musa, "Maaf ambo. Sakali ko maafkan ambo. Lai ka saba ambo nan ka tibo lai." Tibo lo di pinggir pantai. Iya kan? Ado parau urang pai manangkok ikan ko, baru-baru rancak sudah bacat, hanyo lubang dek Nabi Khidir ko, jo pisau. Tu bocornyo, hanyo sumbek jo sabuik liak. Katonyo agiah lem. Tu ndak tangguang lo berang Nabi, kurang aja engkau. Parau ko di urang untuak pancari ikan, manga dirusak. Ha, lah duo kali engkau. Ndak saba pai jo ambo doh. Minta maaf lo Nabi Musa baliak. Iya kan? Maafkan ambo yo, ndak ambo buek lai. Tu dek panjang bajalan, lapa lah paruik ko. Lah raso digauik tupai paruik ko. Antah baa paruik digauik tupai tu, ambo ndak lo mancubo lah. Cuma mandanga urang mangecek baitu. Iya kan? Ah, datanglah nyo ka rumah urang, "Bu, kami musafir, Bu. Bajalan tadi lah lapa paruik kami, ndak punyo persiapan. Kok ibu asiang dek kami makanan baa?" Ndak amuah urang tu doh, urang Panciki, Sampilik, Kariang, urang sinan tu. Iya kan? Ndak amuah jamu makan tu. Ha, barangkek se Nabi Khidir jo Nabi Musa dari sinan. Ka kalua dari kampuang tu ado rumah runtuah. Nabi Khidir ko santiang batukang, nyo pelokan rumah tu. Nyo tagahan dek Nabi Musa, urang siko Sampilik Kariang manga dipeloki rumah runtuahnyo tu. Engkau ndak saba pai jo ambo. Itu ceritanya dalam surat Al-Kahfi, Pak. Kalamahan ambo mancuritoan itu, ambo ndak samo jo Ustaz Adi Hidayat. Di Ustaz Adi Hidayat, apa dinyo ayatnyo tu? Iya kan? Tapi itu dalam surat Al-Kahfi. Nah, kini sampai siko engkau buliah pai jo ambo. Urang nan ka baraja jo ambo harus sabar. Engkau ndak sabar. Ambo tarangan lah ciek-ciek yo, supayo jaleh dek engkau. Baa angko ambo mambunuah anak ketek tadi? Itu ndak ambo sembarang bunuah doh. Disuruah dek Allah. Anak tu kalau gadang nanti akan mengalihkan orang tuanya menjadi murtad. Kalau ndak mau, akan dia paksa orang tuanya. Jadi Allah mambisiakan ka ambo, sabalun anak ko gadang, Bu. Tapi dek apak jan apak cubo lo sampai tu, suruah anak ketek siko tu, apak karating aja. Ini kan? Apak ndak dapek bisikan dari Allah. Iya kan? Oh, baitu kecek Nabi Musa. Iyo. Tu parau tadi, siko banyak bajak laut. Kalau tidak saya rusak tadi perahu itu, maka akan dirampas oleh bajak laut. Tapi kalau lah basumbek jo sabuik, diagiah lem, memang nyo bisa dipakai baliak, tapi ndak amuah nyo maambiak lah tu doh, parau lah rusak. Rumah runtuah tadi, mangko ambo pelokan, nyo suruah dek Allah. Karano di bawahnyo tasimpan arato anak yatim. Nanti kalau anak yatim tu lah dewasa, ya kan, akan disuruh oleh Allah mengambil hartanya di sana. Kalau ndak kito pelok rumah runtuah tu, rusak aratonyo nan di bawah tanah tu. Ya kan? Nah, sedangkan Nabi Musa tu rasul. Ya kan? Rasul beliau kalamullah, langsung mangecek jo Allah. jo Allah. Tapi ndak semua ilmu bisa dia kuasai. Ya kan? Nah, makanya kita kaum muslimin, walaupun ndak ka bisa menguasai ilmu semuanya, tapi tetap kita, orang yang tekun belajar, nyo ndak ka banyak angan-angan. Ya kan? Tapi kalau urang ndak mau baraja, mangayal sajo. Umua lah 35, deh, kok dapek dek den bini itam manih andaknyo. Giginyo aluih-aluih putiah, ya kan? Kemudian badannyo rampiang, rambuiknyo garitiang. Tapi itu sajo, ndak ado bausaho. Baangan-angan sajo. Usaho kan, masuak dek. Bajaleh-jaleh sajolah, Diak, yo, udah kanai ati jo Diak. Ambo karajo sinan, nah, di kantua camaik. Lah jadi sekcam kini. Lah lamo den paratian, nah, di ndak katuju nan ni den. Baituan sajo. Iya kan? Tu gaduah taruih, jan bosan-bosan. Kalau awak pambosan, ndak ka dapek bini tu. Jadi, sagalonyo ko ndak buliah baangan-angan, tapi bausaho. Bausaho. Berusaha. Saya lihat kalau orang di sini maksimal usahanya. Ado urang maimbau-imbau mangaji di ateh tu, ah. Nyo guru, bininyo guru. Tapi tatap baparak bawang. Akan urang gigiah bausaho tu. Padohal jadi guru tu lah bagaji. Tambah lo jo tunjangan sertifikasi. Abang ko ladang bawang je nyo. Yo itu kehidupan awak di siko. Nah, kalau di kampuang ambo, urang baladang ubi jala ko. Itulah nan tabiaso dek urang sinan. Iya kan? Kalau di Pakumbuah, baladang ubi nan untuak karupuak sanjai tu. Ha. Iya kan? Nah, kalau kito caliak di Riau, itu sawit sisinan. Kalau di Alam Panjang ko sampai ka ateh ka Danau Talang tu, ah. Jo bukik-bukik isinyo bawang. Iya kan? Nah, tu. Nah, jadi, urang siko, alhamdulillah, ko giat barusaha. Ndak ado nan panjang angan-angan kan. Giat. Bu, ibu nan datang malam kini ko ado ndak nan guru? Jawablah, kalau indak, indakan. Ado? Ha, guru kan? Iyo dapek tunjangan sertifikasi guru. Iyo, atong ko banyak urang mancari bini guru. Iya kan? Iya kan? Ambo indak sembarang mangecek tu doh, Bu. Kutiko ambo masih karajo di PT Semen Padang, karyawan-karyawan baru ditarimo tu, ah, lah satahun duo tahun nyo tu nak babini lai. Ado sakali 16 pasang nyo sakali datang. Di ambo rancak tu, awak sakali mangecek bisa dinasihati 16 urang, tambah calonnyo 16. Itu seperduanya guru. Ambo tanyo, "Bang, ko sapakaik sakalian mancari guru? Guru ko pulang pai barasiah, Pak. Ndak ado kakinyo basisiak, kukunyo bacinagan, tumiknyo ratak-ratak." Kalau urang baladang, tumik ratak-ratak, baun-baun musang takajuik. Iya kan? Kaki basisiak. Tu nan kaduo, Pak, guru ko tabantu lo awak dinyo. Bab itu, di sampiang gajinyo dapek lo tunjangan sertifikasi. Ado lo pantunnyo dinyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Ah, jadi banggalah ibu jadi guru. Siapa? Guru mencerdaskan anak bangsa. Ki Hajar Dewantoro, bapak pendidikan, ibunya guru. Bapak Muhammad Atta, ibunya guru. Muhammad Yamin, ibunya guru. Safruddin Perwira Negara, ibunya guru. Ya kan? Ah, bagi kito nan babini guru itu, nyo harum taruih. Ndak ado baun musang takajuik. Ya kan? Jadi, apa yang kita cita-citakan itu tidak sama dengan panjang angan-angan. Ado aia titiak dari Ngalau, Gua Batu. Titiaknyo tu sakali 5 miniknyo. Tapi nyo taruih titiak dari ateh tu. Baa nan di bawah dinyo? Balubang. Balubang nan kanai aia tu. Karano nyo rutin. Ah, itu samo jo itu urang tinggi cito-cito. Kalau urang panjang angan-angan, ndak model itu doh. Usaho ndak ado. Ya kan? Kalau tibo di buruang, ah, nan panjang angan-angan tu kan. Agak. Kalau awak pipik, jan dicito makanan nan anggang. Ah, itu nyo. Ndak ka bisa. Kalau pipik tu, iyo bungo padi makanan. Kalau anggang, bisa nan gadang dari itu. Jadi, diukua antaro singguluang jo baban. Jan gadang singguluang dari baban. Ah, kabanyakan urang baitu, pandapatan saketek, pangaluaran banyak, boros. Kalau banyak anak sekolah, tu lah biaso mah. Kenapa jadi boros? Karena yang tidak patut dibeli. Ambo agiah contoh sajo, Pak. Kalau kito alun punyo rumah, masih ngontrak rumah, jan dibali lo parabot dulu. Iya kan? Aku bali parabot furniture nan maha tu, buatan Jepara. Tapi rumah ngontrak. Kironyo usia urang punyo rumah. Iya kan? Ndak babayia kontrak. Ah, parabot tu baapo baliak? Ambo lah ado rumah dulu, iya kan? Kalau datang urang ka mamintak ambo mangaji ka rumah tu, tu lapiak rotan sajo nyo kambang di ibuknyo. Lapiak rotan, wah. Ndak tabali di kami kurisi lah. Baa tu, gaji ketek, anak limo. Nyo sekolah sadonyo. Ah, duduak se urang di lapiak rotan. TV ndak ado, nan ado tip. Urang lah ba-TV tu lah baoto, kami ndak. Iya kan? Tip ko, ha. Lah rusak lo tu, kalau labiah kasetnyo tu tacampak aponyo tu ka ateh. Tu tahun 89 kami bali TV. Iya kan? Dek manarimo apo? Ado pitih dapek dari perusahaan, namonyo Jasprot. Sampai kini TV tu ndak batuka doh. Maiduikan TV tu baturuik ka sinan, Pak, itu ah. Ndak pakai remote lah, dah. Tapi nyo ndak rusak-rusak, gambarnyo rancak, ah, nan ka dituka. Malah TV nan kini ko samo jo talenang gagak, di lua rancak, di dalam cikabau. Ado buah talenang gagak, bantuak anggur kuliknyo di lua, tapi di dalam bantuak cikabau, busuak. Ah, TV kini nan TV tu kalau rusak, Pak, kalau dipelokan, maha dari mambali nan baru. Abang ko itu kualitasnyo. Kalau tahan sarupo TV lamo tu, tu ndak laku-laku nan baru. Ah, di kami, TV kami tu sampai kini. Baturuik ka TV tu dulu, ah, itu nah. Kalau TV kini kan itu saja. Ya kan? Lah iduiknyo. Ah, kapan kami mambali kurisi, dapek lo pitih ciek lai. Ah, kurisi tu disasuai lo jo rumah awak. Ndak paralu furniture Jepara tu. Sabab rumah, rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Ruang matamunyo ketek, kamar ketek. Kalau nan gadang lo dari itu, abih gaji pambayia. Jadi sebenarnya perusahaan pun Bank Tabungan Negara pun, ya kan, sudah mengukur urang ko bara pangkeknyo karajo, bara gajinyo. A rumah tipe a nan bisa nyo ambiak, ya kan? Bara laweh tanah ka diagiah ka inyo. Kalau komandan-komandan kami, Pak, nan kapalo biro, nan kapalo departemen, itu tanah untuk rumahnyo tu sajo 600, 400. Rumahnyo tipe 75. Kalau nyo sambuang lah tipe 150. Ya kan? Ah, kalau ka rumah kami karyawan biaso ko, 14 panjang tanah, 10 leba. Ya kan? Kalau disambuang, ndak ado tampek panjamua kain lai. Ah, mangko disambuang ka ateh langik saketek. Ya kan? Untuak panjamua kain di ateh tu. Kenapa begitu? Karena gaji nan ka dipotong tu gaji awak sakikonyo. Nyo labiah sapatigo gaji dipotong. Apo dimakan beko lai? Ah, jadi semuanya itu diukur, ya kan? Baitu juo, Pak, kalau ado barencana babini, ya kan? Apak tanyo diri, lai bara pitih bisa, bisa ndak mambalanjoi bini baduo? Itu harus diparetongan, jan sembarang babini se. Ya. Ya kan? Kalau dicubo jo pitih kurang, awak nan marasai. Ya kan? Kopi paik indak bagulo dibuek urang Danau Kamba. Iduik sarik pitih ndak ado, ya kan? Akhianyo lalok disuruah tingga. Atau pitih sarik bini baduo, bini baduo. Ah, lalok disuruah tingga. Ba mangko lalok disuruah tingga, bini nan tuo emosi. Dek ndak dapek balanjo, bini nan mudo emosi pulo. Itu. Jadi diparetongan jo, mampu awak. Iya kan? Ambo lah mati, bini ambo, Bu, lah 3 tahun 4 bulan. Ndak mau ganti doh. Iya kan? Sabab ambo bebas bajalan lai. Kalau awak babini jo, ibu-ibu, bapak-bapak, tapaso kalau lah tibo siko, udah lah tibo sinan, nak. Di laporan, ya kan? Kandak tu cameh lah nyo. Ado urang batanyo, "Bang, kok ndak mau Ustaz babini?" Ya kan? Walaupun umua lah 71, badan kan lai sehat. Kalau ambo cari lo bini nan sasuai, tu urang umua 60-an, 65, 66. Tu nan sasuai ndak? Jo umua ambo? Ah, urang padusi, nan umua sagitu tu, alah banyak nan maunjua-unjua duduak. Kakinyo lah rematik. Tu dipareso darah tinggi, dipareso kolesterol tinggi, bajalan lah tengkak. Atau dulu buto katarak, nak mancaliak mato. Anak ma nan ka diabehan? Abah bini ambo jo padusi umua 49. Umua 50. Inyo manganduang, ambo mati. Kan mambuek karajo tu. Jadi, apak nan baumua 71, mati bini, aniang-aniang salah. Promosi. Ya, kalau ambo babini kini ko, Pak, jo urang lain, pasti nyo sabuik rumah lo. Ado dari nol lo liek dimulai. Buek lah rumah ketek, ciek dah, ciek. Ya kan? Rancak model iko kini, ndak ado urang mancurigai ambo kama ka pai. Promosi gini. Promosi. Ya lah, biasa lah, lah. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, maka semuanya harus dikaji ulang. Jan malompek-lompek katak sajo. Ya kan? Dikaji ulang. Lah ado kawan ambo, mudo dari ambo ko lai. Ikan tahun 59 lahianyo, ambo tahun 52. Lah nyo ganti ka patang ko. Oh, banyak nyo tanyo di bini baru tu, kartu kredit udah di ma, udah dulu iko dapek apo bagai, ya kan? Udah dapek ameh dulu di Naruang, di ma talataknyo kini. Kan padusi sarakah tu. Ado nan pai se ka rumah anak den baliak lah, cuma. Ya kan? Pancarian urang dahulu tu, ah, gunonyo ditanyo dek awak, awak datang kudian. Ya kan? Ha, tu. Ba mangko co itu induak-induak tu, Pak Ustaz, tu, itulah tanyo ibu. Nyo diciptakan dek Allah dari tulang bengkok. Tulang rusuak bengkok ko, bengkoknyo ka dalam baitu sajo. Tapi ndak urang Alam Panjang, urang lain. Ah, siko lah, elok-elok tu. Kaum muslimin, Bapak Ibu yang terhormat, jadi apa yang akan kita bina setiap hari? Iman dan tambah ilmu. Bekerja itu, para jemaah, sesuai dengan kemampuan kita, cita-cita kita, dan usaha kita. Kalau ndak, sarupo urang manjek karambia tadi, Pak. Awak muta karambia lah tabayang setir oto balambin ka bawah. Patah pinggang. Kemudian yang tidak kalah pentingnya juga, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, di dalam hidup ini, membagi sesuatu yang diberikan Allah sebahagian untuk jalan Allah. Ibu-ibu, kutiko musala ko direhab, nan tingga dakek iko nah, ado ndak sato manyumbang? Alhamdulillah. Itu mambagi arato nan diagiahkan Allah sebahagian untuk jalan Allah. Ba mangko itu, kabanyakan manusia ko, Bu, lah tibo malaikat maut, Pak, baru inyo takana basadakah. Di ma Ustaz tahu carito tu? Dalam Quran. Allah manyuruah awak bainfak, basadakah tu sabalun tibo malaikat maut. Ah, inyo lah tibo malaikat maut, baru nak bainfak. Ah, katonyo ka Allah, malaikat maut lah tibo ka mancabuik angoknyo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kok ditunda kamatian ambo ko baa? Ka manga waang, kecek Allah. Ambo ka ambo infakan arato ambo sadonyo lai. Dan ambo akan baramal saleh. Apa jawaban Allah? Walaupun niatnyo baiak, co itu lai amuah Allah? Ndak. Apa kata Allah? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun." Kalau ajal seseorang itu telah sampai, tu ndak bisa ditunda lagi, kata Allah. Jadi, sabalun tibo malaikat maut, isi katidiang jalan tu, ah. Ni, bapak-bapak. Jan pura-pura lalok, lalu katidiang ni muka awak tu. Isi saketek sorang. Bara ado. Iya kan? Ah, itulah kalabihan infak. Ya kan? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah sebahagian, ndak sadonyo kecek Allah tu, sebahagian saja dari hartamu itu untuk jalan Allah. Sebab kita hanya penyalur itu, Bapak Ibu. Nan punyo arato ko Allah. Ya kan? Ah, kita salurkan kembali sebagian untuk jalan. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, infak ko a gunonyo tu, Pak Ustaz? Untuk mencari ridha Allah, karena Allah itu sudah disebut oleh beliau tadi, kalau kita banyak bersyukur, nikmat itu akan ditambah. Jadi akan diganti oleh Allah lagi dengan nikmat yang lain. Jan iduik kito di dunia ko sarupo binalu. Ado di Alahan Panjang ka Danau Kembar ko binalu? Lai. Baa binalu tu, Pak Ustaz? Takalo bamulo inggok manempe di kulik dahan. Nyo manumpang tu, nyo. Duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang pokat, urang bataduah dibao naiak. Samalam diagiah kasua, kok makan diagiah nasi. Sebagai memuliakan tamu. Tapi dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun. Kian hari semakin rimbun. Urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akia kato, kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, matilah limau dek binalu. Jadi, limau nan manompang, binalu nan manompang di batang limau tadi, akianyo nyo bunuah limau. Ah, jan sarupo itu awak iduik. Iduiklah sarupo batang anau, jan sarupo binalu. Jadi, banyak sekali contoh-contoh alam yang diberikan oleh Allah di dunia ini kepada kita. Bu, ibu pernah ndak manggulai pucuak ubi Parancih jo jariang? Ya kan? Nah, tapi ubi Parancih tu nan awak punyo ladangnyo, ndak dibali di pasar. Ha, kan diambiak daunnyo tu, ha, untuak ka caliak dek ibu 3 ari lai bakeh diambiak tu. Ah, tumbuah cabangnyo tigo tu. Ciek dipatah, tumbuah tigo. Acu itu jo kalau kito bainfak ko, akan diganti oleh Allah dengan uang kembali yang lebih banyak daripada kita infakkan. Jadi, ibu jan ragu-ragu, kalau ndak ado nan mambawa pitih, masuakan se ka katidiang tu cincin, gai. Tapi jan cincin basi, cincin ameh. Ameh ko nyo ganti dek Allah baliak. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, artinya, apa yang kita peroleh dari sisi Allah, itu kita hanya hak pakai. Yang hak punya tetap Allah. Manyontohnyo malah urang mati, Bu. Mati urang samiskin-miskinnyo di kampuang awak, itu lapih kapannyo tatap kain putiah tigo lampih. Mati urang sakayo-kayonyo, kapannyo tigo lampih. Ndak ada lebih dari itu. Kalau diagiah labiah lo, lai mubazir, ndak buliah. Nan kaduo, ndak tamuek dalam kubua tu diagiah agak sakayu kapan tu. Dilampih jo taruih, ndak tamuek di liang lahat tu. Maka tiga lapis paling banyak, perempuan lima lapis. Iya kan? Awak dibawa dari rumah ka kubua tu jo ambulan, walaupun oto awak Alphard. Oto apak Fortuner, Alphard, Pajero. Tapi kutiko apak mati, ndak ka dinaiakan urang pai ka kubua jo itu doh. Pi oto ambulan awak nyo bujuan di urang sinan. Asa sayang-sayang laki ka awak, Bu. Mati awak lai amuah nyo maunian, nyo buek pondok-pondok ketek dakek kubua tu. Anyo unian gak sapakan sinan lai tu. Ndak ado. Alun tumbuah rumpuik di kubua tu lai nyo bini liak. Ah, tu kabanyakan. Iya kan? Ah, itu nyo apak-apak ko. Ari abih bakarajo, dibuek rumah kos, ya kan? Dibuek rumah sewoan. Kan siko banyak ko. Kami alah pai jo anak cucu mah. Lalok di rumah-rumah papan tu ah. Kan banyak tapi danau kan? Ha. Dibuek jo itu, umua lah 80 ah. Ya kan? Alah banyak siap. Alun bara nak kito pasewa, lai do awak mati. Ah, bini mudo tingga. Ah, nyo balaki jo pacar lamonyo. Nyo bawa ka rumah awak tu. Awak bitu se dari kubua. Deh, balaki bini den, cik. Tapi kita ndak bisa mengejar lagi. Maka selama kita hidup ini, bagilah orientasi kita. Kalau untuak tubuah awak ko, Pak, nan partamo nan untuak awak nan dimakan. Tu dah jaleh tu. Jadi gizi, jadi protein. Nan labiah dari itu nan dipakai. Nan dipakai tu bisa ciek lo nyo. Kalau dilampisi ampek baju ko, Pak, nyo kicik gilo awak urang. Iya kan? Ah, ciek. Ah, labiah dari itu harus kita kembalikan untuk jalan Allah. Itulah caronyo mambawo arato kito mati. Baa caronyo mambawo arato mati, Pak Ustaz? Infakkan arato tu sabalun awak mati. Atu tabawo arato awak mati. Itulah bapak-bapak dan ibu-ibu, curito kito malam kini sabagai mananam ujuang tabu baliak, supayo nyo jadi pangka tabu. Sapanjang nan ambo curitoan tadi, ambo kalau ado nan salah manuruik apak jo ibu, ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Ni dek maaf ambo tu, ah. Apak-apak, ibu-ibu ndak ado nan salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Ndak ado salah. Tu walau mato takantuak mah. Mato takantuak tu ndak bisa ditahan mah. Mudah-mudahan lalok tadi memberikan berkah pulo untuk kesehatan. Amin. Amin. Ya Rabbal. Kepada bapak dan ibu saya minta maaf, kepada Allah saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapantun ambo ciek ni. Dima jalan ka Batu Busuak, atau di tampek tingga ambo tu. Sabalah jalan Koto Lua, di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh apak-apak jo ibu, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulang lah. Mudah-mudahan salamat tibo di rumah, tatap murah rasaki, dan diberikan oleh Allah keberkahan dalam hidup berumah tangga. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.